Dan kemudian ada seorang anak yang dia belajar sakola, bu tinggal di sakelas pak, tapi begitu disiksa ku baturana barudakna teh lalajo weki. Inilah apa? Anak-anak sekarang itu sudah seperti itu, tidak ada sense of empathy, kehilangan itu sekarang. Ya, tong boro-boro di Palestina kan sakitu we lah. Urang sakalian ngaji wae aya hujan murupuy geus ari ini sakitu we. Ulah ngomong ka Palestina sakitu we lah. Rek pangajian we jol hujan, alas ya hujan ustadna ge moal datang. Cari cing we geura. Ya. Kenapa? Karena anak-anak ataupun orang-orang yang di Palestina itu udah dibangun mentalnya luar biasa, Pak. Jadi di ditu murang kali begitu babar anu diharewaskeun ku ibu ramana teh naon? Wa antal masyhud, wa anta syahid. Anda siap harus berperang, Anda siap harus berperang. Urang mah sakieu we bu tingali, budak we ulin ulah jauh teuing sakitu we. Rek mental kuat kumaha atuh? Ade mainnya jangan jauh-jauh ya, tong langkung di 10 meter gak coba. Ya, kenapa? Karena anak mau main 10 meter kumaha? Budak teh tungtungna milang meteran atunya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aduh sia kudu geus balik deui ieu. Paling naon ulah leuwih di 10 meter cek si mama. Ini mentalnya mau kuat gimana? Kenapa? Karena sudah dididik juga begitu. Ya. Kasus-kasus yang terjadi pada saat ini sangat luar biasa. Saya tidak membandingkan Indonesia itu paling religius, Islam panglobana, tetapi ternyata Pak, dari hampir 90% ternyata data di Dewan Masjid Indonesia yang terakhir 70% orang Islam tidak bisa membaca Quran. Itu PR. Itu PR itu. Mata tong lepat-lepat teuing Bu, ngadidikeun naon sababna? Karena tidak ada pendidikan yang paling bagus kecuali siapa atau referensinya siapa? Quran, begitu kan? Dan mulai nu langkung ti Quran. Ya, mulai nu langkung ti Quran. Nah, apa yang pertama, Bapak Ibu? Jadi kieu nya, jalmi mah bakal loba masalah. Anak itu akan bermasalah apabila satu, ya. Rasul ketika ada seorang anak, beliau kemudian berdoa, Allahumma barik ummati fi bukuriha. Ya Allah, berkahi orang-orang yang dia itu bangun pada pagi hari. Sakitu nomor hiji di simkuring. Budak lamun gugahna kaberangan we sok loba masalah sakitu we. Anak itu nggak boleh Pak, anak itu bangun, dia harus dibangun dia jam biologisnya dulu. Kalau dia jam biologisnya tidak bagus, itu selalu bermasalah. Sabab budak malamun gugahna kasiangan, terus semua leres bu ngadidikna. Sabab lamun murang kali menggugah kasiangan, itu akan terjadi reaksi emosional yang tidak bagus. Mantap pangpayuna mayunan murang kali mah kumaha gugahna lereskeun heula sakitu we. Saya hampir 800 anak saya tangani Bu. Rata-rata budak anu gaduh masalah di mana? Dina gugah bobo. Dina gugah bobo. Kenapa? Karena bangunnya rata-rata begitu. Jadi kenapa? Dia hidupnya tidak ringan. Kenapa? Karena bangunnya selalu kesiangan. Ada pekte lain budak, aya murang kali geura 3 tahun salat di masjid 4 tahun ditaros teh ujang sareng saha ka dieu nyalira bapak ka mana bobo keneh. Oh berarti bapana nu kaberangan wae. Ya. Bukan anaknya begitu. Kenapa? Karena ini kuncinya. Makanya Rasulullah ketika beliau berdoa, Allahumma barik, ya Allah, Allahumma barik ummati, ya Allah berkahi umatku fi bukur ya apabila dia itu di pagi hari. Sabab konsina di mana? Dina waktu si apa kana anjing-anjing we. Karena satu dia lagi fresh. Lihat aja Bu, anak-anak yang dia itu ya, anak-anak yang IQ-nya bagus, itu rata-rata jam biologisnya bagus. Jam biologisnya bagus. Puntennya simkuring moal nerangkeun nusanesnya ya. Aya murang kali Bu di Nusa Bariji murang kali beda, otaknya teh beda. Dan ternyata anak yang sering bangun dan dia tidur lebih awal dan bangun lebih pagi itu ternyata di sakolana beda sakitu we. Ya, di sakolana beda. Kenapa? Karena anak ini nomor ini Pak, yang nomor 3 ini kalau dia tidur jam 9 udah tidur. Lalu dia bangun setengah 4, jam 4. Rata-rata paling lami dia bangunnya jam 5. Makanya kenapa? Di kelasnya ranking antara langkung ti 3. Tapi aya nu sok setengah genep, 6 jam genep, itu dirubah. Saya coba cek itu dan ternyata apa? Benten we cara mikirna. Kenapa? Karena yang pertama yang harus dibangun oleh kita adalah apa? Masalah murang kalimah hiji dina bobo sakitu we.
Ibu bapak mau bangun pagi gimana? Da bobona budak ayeuna mah jam 1, setengah 2. Karena ada jam biologis yang mempengaruhi tentang siklus anak. Pertama, kalau anak biasa tidur jam 9, itu akan bagus ke antibodi. Matak budak taraririwit lamun bobona jam 8. Yang kedua, kalau anak biasa tidur jam 10, ini IQ-nya jadi bagus. Kenapa? Kalau dia tidur di bawah jam 10 itu bagus. Ya. Kalau dia tidur jam 11 si anak itu akan berpengaruh terhadap rambut. Matak tinggal di rambut murang kali, Pak. Lamun bobona jam 11 kali itu rambutnya tinggal sakit we. Ini enggak bagus itu. Kenapa? Karena siklus parameternya kadia. Kalau anak tidur jam 11 kali itu Bu, jam 12 itu akan berpengaruh terhadap limpa, liver itu. Tapi lamun anjeuna jam 1 kerek bobo, itu ada racun dalam tubuh secara alami yang masuk pada dirinya. Maka dia akan temperamen, dia akan pemarah. Lamun murang kali bobo na kawengian melebet ka subuh gugahna kasiangan sakitu we. Ini yang disebut apa? Jam biologis. Jam biologis. Makanya Rasul hebat kan ngajarin kepada kita. Di Quran sudah disebutkan, wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqad dzakara wal unsa inna sa'yakum lasyatta. Jadi artinya apa? Rasul itu tidur lebih awal dan beliau bangun lebih awal. Tapi kalau bapak-bapak, ibu-ibu tidak perlu lama 8 jam, 6 jam tidak perlu. Yang penting berkualitas. Bapak bobo jam 11, gugah jam 3 tidak masalah, Pak. Tidak ada masalah. Tapi murang kalimat biasa, Bu. Kenapa? Karena jam biologisnya berbeda. Jadi yang pertama, terapi ataupun yang pertama menghadapi proses perbedaan ataupun apa masalah anak adalah apa? Ditidur dulu. Ditidur dulu. Sok mangga Ibu punten Pak. Sumping ka mana wae. Ibu bapak bade nyanak masalah murang kali mulai nu langkung tak itulah. Naon sababna? Lamun bobona dilereskeun insyaallah sok sakitu. Tidurnya betulin aja. Insyaallah budak bager sakitu. Namun margina kalau tidurnya dia bagus, itu akan bagus ke emosi, akan bagus ke sirkulasi darahnya, dan dia akan bagus ke antibodinya. Namun margina kan muali riwit murang kalinya. Tah eta nu kahiji, Bapak. Nya nu kahiji. Mata sae pangajian teu wengi teuing. Naon sababna? Ngarah urang tibra leuwih awal sakitu we. Dan di Baturung pengajian teh jam 12, Pak, jam 11. Ieu boro-boro materi ustadna we moal katingali sakitu we. Ya jangankan materi kan. Kalau pengajian sampai jam 12 sampai saya baru naik, tak pernah ngaji, saya baru naik setengah 12. Coba parek nerangkeun naon setengah 12 sungi kita coba. Ya. Bari jamaahna teh, ustad da insyaallah ditingali ngan moal kadenge jeung teh. Ya, karena sudah berbeda penyerapannya. Jadi sudah berbeda. Ada racun-racun kimiawi di dalam tubuh kita yang itu ternyata dipengaruhi oleh apa? Bukan dipengaruhi dari siklus, dari apa? Jam biologis. Jam biologis. Punten, Pak, bunya jam biologis mah kieu we. Lamun bapak, ibu tos teu tiasa nuang kacang, tong dipikiran sakitu we. Naon sababna? Sabab moal bisa balik deui. Ieu mah segitu umur 82 geura keukeuh hayang kacang goreng atos we nu penting mah sarua kacang we ngagoreng tahu we da tina kacang keneh. Kan begitu kan, hidup itu begitu. Jadi biologis manusia itu kan begitu, dinikmati aja. Dinikmati. Makanya jadi kuncinya itu adalah ibu itu aja entong maksakeun goreng kacang, da tempe ge tina kacang. Tahu ge tina kacang, sakur anu kacang-kacang tapi dihipukeun teh keur saha bagi orang yang siklus biologisnya sudah berubah. Makanya disebut dengan apa? Disebut dengan usia biologis. Tinggal aya murang kali anom keneh kronologisnya dia muda, Pak. Kronologisnya muda. Mungkin usianya 7 tahun, tapi aya anu tos gagal ginjal, aya anu tos diabetes, aya anu tos darah tinggi. Kenapa anak seperti ini? Ya, betul usia kronologisnya muda, tetapi usia biologisnya dia bermasalah. Malah aya jami atau sepuh 80, 78. Tapi dicek teh Bu sarai biologisnya. Dia tidak punya penyakit ini, kemudian organ tubuhnya bagus, berarti usia kronologis tua, tetapi usia biologis dia itu muda. Begitu. Nah itu cara memahaminya begitu. Ya. Mata lamun aya ustad, mun aya saha wae katinggal ibu sabaraha iswa, ada yang datang kepada saya, ustad aya lanong kokoloteun sabaraha mah iswa 72 keun bae da geus kolot sakitu we.
lamun emak 27 kakara urang milarian lanong nanya. Anu dongeng eta teh geuningan, anu dongeng teh geuningan. Bobojona teh hoyong geulis ka si Agnes. Ya, bapak sih meniresep si Agnes eta cenah ninggelis na beungeutna meniresep kinclong cenah mamah ge hoyong sarua. Oh eta skincare cenah. Kayak urang pangmeulikeun ka apotek. Ya, urang pangmeulikeun ka apotek cenah gitu. Nya cenah sok pangmeulikeun, pangmasyargana ku carogena teh tah cenah mamah ieu cenah aya ieu. Skincare cenah dua ngangona bade bobo. Tah kana beungeutkeun kieu-kieu tah cenah. Digitukeun ya Pak ieu. Begitu gugah bobo ieuna bararangap beureum. Nu tadina hayang kinclong siga si Agnes ari pek teh nah cenah bapak jadi kieu cenah mama teh jadi bararangap kieu ditingali teh oh eta mah fresh care. Jadi ari ningali beungeutna Agnes ari ieuna teh ditingali marukana skincare fresh care atuh eta mah. Ya, kan udah. Nah, jam biologis itu kan beda, jam ataupun usia biologis itu berbeda. Bagaimanapun tidak bisa dipaksakan. Kenapa? Karena kan kita memahaminya seperti itu. Makanya terapi pertama di anak adalah jam biologis. Jam biologis. Kemudian yang kedua, ini landasannya karena kenapa? Kalau bayi laki-laki itu ekahnya 2. Kalau bayi perempuan EK-nya berapa? 1. Kenapa? Karena di otak laki-laki itu ada 2. Kalau di otak laki-laki ada 2 bagian kortek. Kalau di perempuan itu 1 bagian. Ini yang disebut dengan otak mamalia. Disebut otak mamalia. Otak mamalia itu otak emosional. Jadi lamun aya kahayang, Pak, lamun aya kahoyong, lamun aya ya, laki-laki itu kan otak mamalianya 2 kali lipat dibandingkan dengan perempuan. Makanya anak laki-laki itu cenderung kalau ada sesuatu keinginan itu mendesaknya lebih hebat daripada perempuan. Kenapa? Karena otak mamalianya ada 2 di otaknya. Makanya saya memahami ekah itu kenapa laki-laki 2 untuk apa? Untuk memutus supaya nanti otak mamalia laki-laki itu dengan ekah 2 itu terkontrol. Begitu aja. Dan anak perempuan 1, kenapa? Karena memang di otak perempuan itu 1 otak mamalianya. Berbeda dengan laki-laki. Jadi istri mah aya sabar, di mana aya kahayang. Pamaget mah di mana aya kahoyong teh aya sabar. Makanya kalau suami menginginkan sesuatu kepada istri, itu nggak bisa Bu, otak mamalianya 2 kali lipat. 2 kali lipat. Ya. Mama, iya bapak cenah menitos hoyong, cenah wayah kieu nih haraream. Entok. Non margina, karena dia akan mendesak Bu 2 kali lipat itu otak mamalianya, dan nanti dia itu kalau tidak tersalurkan maka dia akan terjadi proses kimiawi di otaknya menjadi rusak. Dan Rasul mengatakan barang siapa yang istri diajak oleh suaminya dan dia tidak mau, dilaknat oleh malaikat sampai subuh. Karena apa? Karena ada otak mamalia yang dia tetuk atau dia terus begitu, gituan dah. Makanya di situ Bu, ekah itu 2 laki-laki, kemudian perempuan itu 1. Yang kedua, jangan ajarkan anak menabung, tapi ajarkan anak sedekah. Kenapa? Karena anak kalau diajarkan nabung itu akan muncul temperamental namanya. Ya. Tong diajarkan budak mah nabung tong. Dek nabung ya supaya kaya, moal beunghar nabung mah. Nu beunghar mah sodako sakitu we. Ya, dina Quran anu ngabeungharkeun malih nabung sodako, Pak. Anak kalau dia itu Bu, kalau dia diajarkan nabung, 1 dia egois. Ya, 2 temperamen. Yang ketiga dia merasa memiliki, dan itulah yang terjadi. Kenapa? Karena Ibnul Qayyim ataupun Nasih Uluan mengatakan dalam kitabnya, kalau anak diajarkan nabung, maka dia akan individualis dan dia merasa bahwa apa yang dimilikinya itu bukan pemberian dari Allah. Da mohon Bu, ku nabung masuk geus Bapak. Tapi mun murang kali diajarkan sedekah beda gitu. Ajarkan sedekah. Dek, ini jajan dia 10.000, nanti 8.000 buat jajan, 2.000-nya lagi sodakohkan. Itu beda Pak. Mau sodakohkan ke temen, mau sodakohkan nanti ke masjid. Biarkan aja dulu. Kenapa? Karena kalau si anak resep memberi itu hormon endorfin dan narkotik alami di otaknya jadi bagus. Tapi lamun kieu ibu punten Pak. Dek, ini 10.000 ya, 5.000 jajankeun, 5.000 nabung. Ruksak anak, begitu aja. Ruksak anak. Kecuali kalau anak nabung sendiri. Kecuali anak kalau nabung sendiri. Kenapa? Maaf Bapak Ibu.
saya tidak pernah ada anak yang dikasih ceng-celengan. Naon sababna? Karena mau ribut sakitu we. Ribut. Urang terek nginjem geura ulah ku budak. Bapak cenah eta cenah. Teh kenging cenah eta kan nu ade. Coba geura eta pan duit teh ti urang mere na teh. Apalagi nginjem urang teh, kemudian mau dicokel ku lanceukna teh. Ngawe itu uang aku. Ti dieu pangian diajarkeun dina kitab parenting. Teu kenging ngajarkeun budak nabung, tapi ajarkeun budak sedekah. Ya. Sedekah anak itu bagus itu. Dan ibu bapak terasa sekali kalau dia sedekah itu terasa sekali, begitu kan? Ya, kenapa? Karena ada sense of empathy dan ternyata maaf ya, rata-rata bapak-bapak ibu-ibu, anak-anak yang dia itu bermasalah itu sudah ketahuan. Tak anu di Cilacap, anu disiksa teh ya, teu aya sugan aya karunya, teu aya. Dan itu diawali dari lagu yang tertanam di otak anak, balonku ada 5. Awas, lagu balonku tete punten Pak, saya tidak menyebut meruksak, tetapi mengaruhan karena karakter budak. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, meletus balon hijau, hatiku sangat kacau, berarti teu ikhlas nerima takdir. Si anak diajarkan tidak ikhlas menerima takdir. Kuduna kan lamun balon bitu teh, oh ya Allah alhamdulillah takdir Allah saya ikhlas. Kuduna teh gitu. Engke kadituna si lagu teh terusan kieu. Balonku tinggal 4 ku pegang rat-rat, diajar pedit budak teh. Ya. Itu kan diajar pedit. Padahal apa? Anu opat teh padahal kumaha ngesidik anu hiji bitu. Tah anu opat teh Pak sedekah. Ibu gaduh artos, bapak 100.000 grasobi. Jajankeun sadayana. Lamun teu dijajankeun sadayana, acana kerencangan. Hayu urang ngabaso sareng abdi. Wios abdi nupang mayarkeun grasok bapak. Endorfin di otak bagus begitu aja. Tapi ada sebuah penelitian bahwa ternyata orang yang dia itu dia kalau ada sesuatu kemudian dia tidak pernah ngamodal itu biasanya lebih panjang umur dibandingkan jeung nu ngamodal wae. Saurna eta mah. Tapi saya tidak menjamin. Kenapa? Itu kan riset-riset yang belum tentu benar. Jadi yang kedua adalah apa? Ajarkan anak sedekah. Jangan ajarkan anak nabung. Begitu aja. Ya. Saya sampai di ini, Pak. Saya sampai oleh psikolog begini. Oh, ini Ustadz enggak benar ini. Kenapa ngajarin jangan nabung? Iya, bukan saya yang nggak bener. Ajarannya begitu. Namun sababna Luqman bin Hakim ketika ngobrol dengan anaknya, beliau tidak menyuruh mengumpulkan harta, tapi beliau menyuruh untuk menguatkan tauhid. Beliau menyuruh untuk apa? Mengumpulkan ilmu, bukan untuk menyuruh mengumpulkan. Sakapeung Bapak Ibu, urang gaduh artos wae di bank, begitu di ATM rek dikitu digesek teh kaluar nu urang mah. Ya, sampai dilihat itu, ya teh duit urang teh nu mana atuh ieu teh Pak. Kita juga sulit. Jadi yang kedua, nikmati saja begitu. Biarkan anak menikmati rezekinya, biarkan anak menikmati miliknya, dan ketika dia ada lebih bisa berbakti ataupun bisa apa? Berbuat kebaikan bagi orang lain. Yang membuat anak bahagia adalah sedekah. Kartos nomor 2. Bu, kartos, paneta begitu bro, langsung sedekah, Pak. Ya. Engke di mana ngantunkeun dibere sedekah. Ya, kan diajaran Islam mah kitu. Ari ieu mah gerak dibalik, ari tempo bro gerak bu teh sedekah, ari kemudian ari tempo maot sedekah tuh. Jadi we dibalik, batak budakna teh tibarali. Ya, otomatis nanti akan berbalik. Kenapa? Karena teori ilmunya adalah seperti itu. Itu yang kedua. Nah, kemudian yang ketiga, ya. Ibu bapak yang ketiga adalah ada pengaruh makanan. Ya. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan ada sebuah hadis. Kata Rasulullah, atibmat amaka takun mustajabah dakwah. Yang pertama, betulkan dulu. Karena apa? Karena makanan yang dikonsumsi itu akan mempengaruhi jiwa manusia. Akan mempengaruhi jiwa manusia. Ibu punten Pak, kalau saya ini nih main air nih ya, ini air. Air ini ya. Ini kita tidak tahu Pak, saya tidak tahu yang memasaknya siapa. Malah ada sebuah riset ya, ada sebuah penelitian
murang kali anu sok jajana GoFood lamun anjeunna teu apal elmuna itu akan mempengaruhi jiwanya, karena kalau anak kita sering GoFood tidak tahu yang masaknya bagaimana emosinya. Sabab tuangeun mah bakal pangaruh kumaha nu masakna. Bakal pangaruh. Mata lamun aya salah kiri riwit eta teh ti mana buat teuing keur masakna pamajikanana gede amak sakitu we. Ya, karena apa? Karena makanan ini Ustaz Abdul Rahman belum menulis itu. Makanan yang enak kalau dimasak dengan hati yang rudet dan rewel itu akan berpengaruh kepada jiwa. Dan Rasul ketika beliau itu ngasih kepada Siti Aisyah, ya Aisyah katanya, engkau akan memasakkan ini, ya Rasulullah, alaiki sakinah, engkau tenang masaknya ya, engkau bahagia masaknya ya. Kenapa? Karena makanan itu aku makan dan akan mempengaruhi jiwaku. Anak-anak juga sama. Matak bu, lamun murang kali GoFood ajarkeun, lamun ayeuna memes sumping si makanan itu ada, bismillah heula. Naon sababna? Urang teu apa nu masak eta teh buating sok salat atawa tara. Buating anu masak nage keur tenang atau napi henteu, buating nu masak nage keur loba masalah jeung keluargana, lalu kemudian diolah oleh dia, dan itu makanan itu akan berpengaruh dari jiwa orang yang memasaknya. Itu diajarkan dalam ilmu parenting. Jadi murang kali ge tuangeun ge pangaruh teh Pak. Mata ibu lamun kenapa? Karena anak itu paling bagus apa? Ketika dia makan dari makanan siapa? Ibunya. Itu kan ibu mah ya. Pangsakeun ku ibu teh Rabbi habli minasyolihin, Rabbi habli minasyolihin, Rabbi auzini an asykura lain ieu sinaon kaburangan wae hudang teh. Nu mamah teh jang si bapa can sarapan satingali. Mane kaburangan wae jadi ka mamah ge rudak. Jadi budak teh kieu we ngahulang. Batak begitu celek di sakola teh ulang-ulang we budak teh. Ditaros ku guruna teh, ibu ieu murang kali ku naon cenah ulang-ulang we. Duh kada teh ku kumaha? Naon ti masak keneh cenah wah makan-makan. Akhirnya apa? Dimakan oleh dia. Karakter muncul, kejiwaan. Punten Bu, ibu kudu apa? Kudu terapi masakeun murang kali. Naon sababna? Pangaruh ka murang kali. Lamun ibu bapak keur aya kakesel wayahna tong kajeun tong masak, naon sababna? Moal ngeunah moal. Moal ngeunah. Awas Bu, Pak. Jengkol teh ngeunah lamun bau jengkol sakitu we. Ya, Ustaz ieu mah jengkol na geus teu bau ah moal sieun ti kotok ah teu percaya. Naon sababna? Da atuh Bu jengkol mah kudu bau atuh. Dan Bapak Ibu jangan dilawan sebuah kedamaian hidup. Kenapa? Kalau dilawan jadi bermasalah. Lamun aya caroge nuang beuteuy, lamun aya caroge nuang jengkol, terus kahampangan di sumur terus bau jengkol tong diamek berarti sehat sakitu we. Nah, kenapa? Berarti organ tubuhnya masih bagus, amoniaknya masih keluar sesuai apa yang dimakan. Ari urang mah jual diamakan, ini bau cenah kieu teh. Atuh geus kumaha? Manya nuang jengkol bau duren atuh kan reuas. Ya. Ya nggak bisa begitu atuh. Makanya anak itu Bapak Ibu dia kencing sesuai apa yang, makanya kenapa kencing anak tidak bau? Karena yang diminum adalah apa? Baru air susu. Can nuang nanaon murang kali mah, sehingga apa? Amoniaknya kan keluar sesuai apa yang dia makan. Itulah Pak, sakitu we gampang. Naon margina ibu ngaleueut nu ieu, ibu nuang nu ieu, kaluarna sesuai. Itu artinya apa yang kita lakukan di makanan itu sesuai. Engke lamun budak nuangan nu haram bakal kieu, nuangan nu subhat bakal kieu, nuangan nu halal teh toi bakal kieu. Kan eta teh ngabentuk karakter sadayana ge. Mata masak teh kudu bahagia. Tah mama, atuh ibu rek bahagia kumaha atuh udah sampai 10.000 kudu nepi ka magrib nyarudet atuh. Nya. Tah cenah pokona mamahikeun tah 10.000 nepikeun ka magrib. Nya ibu nya pararoek atuh ningali warung ge. Ya, warung pararoek ningali supermarket asa teu harurung lampuna. Tapi lamun ku saroge saus cobianya ya urang cobian ieu mah. Bunda, ini buat masaknya 1 juta 1 hari. Cing Bu, caraan mah. Caraan atuh. Nah, eta mah bahagia teh jo langsung kalaluar atuh. Alah sia masakna ge nepikeun ka bari ngalagu, Pak. Bari ngalagu. Lihat Bu orang India. Naon sababna orang India dicirian di dia? Karena di sini ada narkotik alami. Di sini ada apa? Hormon endorfin. Orang India mah tingali, Pak keur pasya wae tungtungna nyanyi sakitu we. Ya, eta sakitu keur parbut jeung polisi jauh nyanyi we. Nah eta kenapa? Karena diakhiri dengan ending bahagia begitu.
Karena di sini orang juga sama, kadep. Tah bunda 1 juta tah di bapak sapoe. Kan orang teh joplong. Ningali warung teh cararaan. nya puguh hati nu itu mah. Nya Pak geuningan nya ulah rudat bojo teh rek teh rudat kumaha atuh da kieu geuningan. Ya, sakitu. Nu eta teh geuningan nu dongeng bojona teh ka kebon binatang. Papa yang ke kebun binatang, sana mama 40 tahun san pernah ke kebun binatang dan meningerakeun. Nya tuh sabaraha sana ke kebun binatang teh. Tinggal di sana dina Google, tinggal teh 80.000. Sana mahal, mama sana urang budak 5 sana. Tinggal dikali 5 can bapak, can mama sana kitu nya. Tos sana ulah ke kebun binatang. Bapak teh teu hayang naon lebar sana. Geus urang neangan ucing. Akhirnya gue salah kina teh kumaha maksudnya bapak heuh geus tong bapak rek nyangan ucing sok pelong di dinya nepikeun ka jam 2. Alhamdulillah Pak bojona teh da sabarnya bojona teh sabarkeun bae da teu maksa teu maksa caroge da alim neken no ningali we ucing dugikeun ka jam 2 cek salokena teh kumaha bapak mah alhamdulillah bapak wareg di sini biasa teh ka kebun binatang ge da ucing ge sarua binatang. Beres bu, beres ningali ucing, salakina hayang sop kaki. Mama hisina bapak teh hayang sop kaki dan ningali di jalan sop kaki. Nyada atuh kadiekeun duitna keur meuli sop kakina jeung meulieuna. Kasihan 10.000. Ada isina sabar teh apa? Kan biasana urang petakeun teh kumaha insyaallah cekap lah. Nyang nya bu nyiksi kuarto jeung engkol di roykoan di sop we gitu. Beres we. Begitu disaliguikeun ka carogena, bapak ieu sop teh sop kaki teh. Mana kakina eta we ancolkeun. Eta we ancolkeun suku. Nah hari mama sana. Pan tadi ge mama rek ka kebun binatang ningali ucing. Sarua we ieu ge sopna kakina eta we nu bapak sing. Tuh gitu. Tah eta jadi harmonis teh eta. Harmonis teh eta. Jadi ini makanan ini ya, makanan. Jadi ibu bahagia ini masak teh da karaos Pak. Teh kudu mewah-mewah teuing. Ini kenapa? Karena masakan yang dimasak oleh rasa cinta akan menumbuhkan rasa yang hebat dan itu akan membuat IQ anak jadi bagus. Ibu masak keur caroge make lope. Ngangelope atuh tah jebret. Begitu mama ngangelope mohon itu tos ngoseng eceng. Ngoseng eceng. Lah ini apa eceng ge gambar lope lah ini mah. Lope teh cinta. Nah, cinta. Makanya gitu. Ieu katingali rudet. Tong dipasak tong. Rudet kieu mah naon bisa jadi penyakit ka salaki. Tak aya ngagoler we salakina teh nyeri we awak. Oh eta tina tuangeun. Da ngagoreng bari kitu teh. Meni hayang sagala bari. Wah. Bu tungtungna kumaha ririwit salakina teh. Nah itu. Jadi makanan itu begitu. Ya, makanan itu begitu. Ibu bapak eta nu katilu. Jadi yang kedua, nama makanan itu pengaruh sekali. Makanya Majelis Ulama Indonesia itu sangat memperhatikan nama dari sebuah makanan. Kenapa Bapak Ibu? Karena makanan-makanan sekarang itu dinamai dengan bentuk-bentuk syaitoniah. Lihat aja, Bu, tinggal murang kali ayeuna Pak. Rek teh siga setan kumaha budak ayeuna. Sok tinggal Pak, naon daharna ge sebelah setan. Nya tuang sebelah setan tahu jurig ngaran teh mi genderuwo kuntilanak jadi dina beuteung budak teh jurig hungkul mata begitu ditungtun teh ustad ieu sinapun anak kos setan cenah ieu tingali lamun aya kahoyong teh wah sagala dibabetkeun ditingali teh wah ieu sebelah setan di dieu enggak bukan apa-apa apa Bu lihat mie yang di Indonesia dengan nama Islam itu enggak laku itu enggak laku di payun aya mie karomah da nu meuli. Ya, kenapa? Mie yang dengan nama-nama itu setan, bukan itu. Ini teh gitu tinggal. Ya, edan, bukan itu. So, ayah gini naon teh gini, comro edan. Nah, begitu ngedar comro dari jero nalada pisan jo langsung. Wah, iya tuh. Teu kaedanan kumaha. Ya, aya sampai makanan namanya iblis. Ini bukan masalahnya, makanannya halal, tapi ini jadi tidak thayyib. Jadi tidak thayyib. Makanya Ibu pakai bismillah kalau makan dengan nama yang itu. Punten Pak, jangan bikin promosi tapi merusak karakter. Oh Ustaz, ini mah promosi, maaf lah. Yang sekarang lagi laku itu mie yang ngantri, itu sekarang dirobah nama-namanya. Kenapa? Awalnya itu nama-nama apa? Nama-nama makhluk gaib itu.
Yang mi itu nama makhluk gaib, kuntilanak, kemudian apa? Genderuwo, eta teh pocong, dan MUI melarang itu. Kenapa? Sabab sahur Nabi tuangan anu halal tapi di ngaranan anu awon bakal ngabentuk karakter goreng kamurang kali kajalmi anu nuang. Sakit. Nah, namina mama iya bu, kada demes begitu nuang eta jol nyawe pak, kada demes we gitu. Kenapa? Namina eta. Jadi nama-nama itu akan membentuk. Dan yang terakhir, yang ketiga dari makanan itu Bapak Ibu adalah apa? Makanan itu simbol. Simbol dari sebuah proses mekanisme thinking seseorang. Thinking itu cara berpikir manusia. Dan ternyata, punten Pak, ini ada sebuah survei. Saya barusan ngobrol dengan teman yang baru pulang dari Jepang. Ya, beliau mengatakan begini, per 12 menit itu katanya di Jepang itu orang bunuh diri Pak. Per 12 menit. Bu, jadi 12 menit aja. Si jalmi teh kapayunan rel kereta teh jo. Budak gitu ya Pak. Si orang itu kalau per 12 menit itu kurang lebih 10 orang bunuh diri. Nang teu katawi sungkul. Kenapa? Karena tingkat bunuh diri paling tinggi adalah Jepang. Itu jadi lamun aya kereta api teh jo kapayun jo jebret. Eta teh unggal dinten per 10 menit eta teh jalmi teh cenah Pak dicanakan tina rel kereta api. Begitu dia analisa, saya menganalisa Ustaz katanya, karena kita tidak ataupun sulit menemukan makanan yang halal di sana. Makanan yang halal. Lihat aja Bu, di satu negara yang sulit menemukan makanan yang halal, itu lihat karakternya. Itu lihat karakternya. Tapi kalau di satu negara, punten Arab Saudi, Madinah, Mekah, Taif, itu hampir semua kita tidak menemukan barang yang haram. Tinggal para terna Pak. Jalmi kamarascin, jalmi sakaritu. Kenapa? Karena dia apa? Dari makanan saja sudah bisa. Dari makanan saja sudah bisa. Makanya ibu bapak di madrasah, di sekolah, kade bisi aya nu icalan, anu emang bisi teu halal. Bisi aya nu icalan dengan nama yang tidak sesuai. Karena bagaimanapun anak dididik di kelas, tapi dia diasupi makanan-makanan yang merusak karakter dia. 3 analisa yang saya sampaikan pada saat ini, bahwa ternyata 3 poin inilah akan berpengaruh terhadap karakter. Yang pertama adalah dari bangun tidur. Yang kedua adalah dengan cara dia. Kalau ada sense of empathy, jangan ajarkan anak untuk terus nabung, ajarkan anak itu dia itu bersedekah. Memberi. Dan yang ketiga, perhatikan dengan makanannya. Insya Allah, murang kali mah Pak, lamun tos kieu mudah-mudahan we didoakeun ku urang engke bahana tos aya bakal janten murang kali anu soleh. Soleh tidak cukup ketika ada acara mendatangkan orang banyak lalu kemudian didoakan, tidak cukup. Tapi soleh ada proses. Bagaimana setelah kita pulang dari sini, pariki sareng ibu na kumaha engke ngadidik murang kali na satos didik. Ibu juga sama. Hoyong syukuran cenah. Resep sararumping jamaah seueur. Tapi yang paling berat itu setelah jamaah pulang. Bagaimana kita di rumah. Itu yang paling berat. Bu, ijab kabul 5 menit. Gampang tong boro-boro nu sehat, nu gelo ge lancar. Nu gelo ge lancar ijab kabul. Yang paling luar biasa bukan ijab kabul, apa? Rumah tangga. Da ijab kabul nama 5 menit. Ngan anu 5 menit teh bakal ngikat luar biasa kadituna. Itulah yang menjadi prosesnya. Ibu bapak anu kusimkuring dipihormat, etalah anu kusimkuring tiasa didugikeun 3 poin we heula. 1, biasakan bangun anak lebih pagi. Yang kedua, biasakan anak itu membagi. Yang ketiga, biasakan anak itu dia itu dapat memakan makanan yang sesuai dengan karakternya. Saya kira itu saja. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Insya Allah nanti kita bertemu kembali dan insya Allah anak-anak kita soleh solehah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.